The Gambia News website is reporting that Gambian international young Musa Juwara leaves Bologna for a serious reason. M baadiŋolu, Gambia News website o, wo le ye ɲiŋ kibaaroo janjaŋ, a fondinkee miŋ ye a loŋ ko dindiŋ, Musa Juwara miŋ ye a loŋ ko a be Italy bankoo kaŋ, ate le bota Bologna. A bota Bologna daliiloo muŋ na, ali stay with Active TV. M be wo daliiloolu fo la ali ye jaŋ ne. The young Gambian back way boy, Musa Juwara, who turned star, who was playing for Bologna in Italy Serie A, left the club for Portuguese side outfit Boavista for something very, very serious. M baadiŋolu, Musa Juwara, fondinkee le mu a ti miŋ ye a loŋ ko Italy bankoo kaŋ, a kafuta jee, a ye risk le taa, wo lemu a ye a niyoo laa ka duumasiloo taa, ka baajiyoo taki miŋ ye a loŋ ko wo lemu fankaasoo ti puru ka duŋ Italy bankoo kaŋ. Musa Juwara, biriŋ ate dunta Italy, a naata ke professional footballer ti, Ala ye mantaa beŋ a ye, a keta footballer ti, a tarata play kaŋ Bologna tiimoo ye. Bari Musa Juwara felenti a bota Bologna, a taata Boavista, daameŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo doo fanaŋ be play kaŋ wo to. A taata puru ka kafu wo ma jee Boavista. M baadiŋolu, Musa Juwara, daliiloo miŋ ye a tinna a bota Bologna ka taa Boavista, m be wo daliiloo fo la ali ye jaŋ ne. Musa Juwara taata Boavista ka kafu Yusufa Njai ma miŋ ye a loŋ ko wo lemu Alhaji Biri Biri, the late Alhaji Biri Biri, the Gambian international footballer, miŋ ye a loŋ ko a banta, a maŋ mee, Alamaa neema niŋ kafari ke la a ye. A diŋo be Yusufa Njai, a be play kaŋ Boavista. Musa Juwara, saayiŋ saayiŋ teŋ a kafuta wo le ma. The 18-year-old joins compatriot Yusufa Njai at Boavista for a season-long loan, after seeing playing minutes a difficult thing to attain at his parents' Italian side, Serie A club Bologna. M baadiŋolu, Musa Juwara, daliiloo miŋ ye a loŋ ko wo le ye a saabu a bota Bologna ka taa Boavista, Portugal bankoo kaŋ. Musa Juwara, Italy, a be play kaŋ tiimoo miŋ ye nuŋ, i ko a be daameŋ Bologna. Biriŋ a ye a je ko a be minitoolu miŋ play kaŋ jee, kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko a daŋ be dooyaa kaŋ kendeke, kendeke, kendeke. Bologna, i muka suula Musa Juwara la baake. Musa Juwara ye a je ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo maŋ ate feeboo, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko footballer, i muka lafi wo la. Footballer, i be play kaŋ tiimoo to, i ka lafi le i ye play jee waatoo la, waatoo miŋ ye a loŋ ko a be siyaa la kendeke, kendeke, kendeke. The defensive midfielder, part of the Gambia's team to take on Guinea in a friendly game this month, was left out of Bologna's last game as his deal to the Premier League Boavista. M baadiŋolu, Musa Juwara, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a be Gambia la footballerlu kono miŋ ye a loŋ ko i be play la, Gambia niŋ Guinea be maajoo miŋ play la, miŋ ye a loŋ ko a ɲoo seeyaa maajoo loŋ, balaboo ɲooto maajoo loŋ doroŋ, a maŋ ke a league ti, a be ke la friendly gameolu ti doroŋ ka ɲoo yaayaa. M baadiŋolu, Musa Juwara keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a dunta wo moolu kono. Bari Bologna, i felenti ye Musa Juwara bula, Musa Juwara a taata Portugal bankoo kaŋ ka kafu Yusufa Njai ma, miŋ ye a loŋ ko wo lemu Alhaji Biri Biri diŋo ti. Musa has passed his medical test and posted a photo with his club's new jersey, anticipating getting a taste of the Portugal league. M baadiŋolu, Musa Juwara, a ye medical test ke, wo lemu footballer, janniŋ tiimoo be sign la officially. I ka medical test ke ka a juubee i la jaata kendeyaa be ɲaadii le. Musa Juwara, biriŋ a ye wo ke, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a tambita kayiroo kono, a la jaata kendeyaa be korekiriŋ. A si play noo Boavista ye Portugal tiimoo ɲiŋ. Musa Juwara, a ye nataaloo post a la social media platformolu to, aniŋ Boavista la denikoo, miŋ ye a loŋ ko wo lemu i la jersey ti, i la football denikoo. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a be kontaaniriŋ wo denikoo kono kendeke, kendeke, kendeke. Juwara left the Gambia at a very, very early age, minor, risking the sea voyage for destination Italy, where he has become a footballer. M baadiŋolu, Musa Juwara, a taata Italy bankoo kaŋ, bari a taaɲaa Italy bankoo kaŋ, kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko a ye niyoo laa jee, a ye fankaasoo le taki ka duŋ Italy bankoo kaŋ. Bari Musa dunta Italy, a keta professional footballer ti miŋ ye a loŋ ko fondinkee wo fondinkee, I la dream a ka ke muŋ ti, wo lemu i ye dulaamu ŋaaba, niŋ i futata jee, i ye ke moo ti jee miŋ ye a loŋ ko i be tara la ɲaaboo daa to. Woto Musa Juwara moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko ate la siiboolu, wolu keta tooɲaalu ti, Angaleelu ka a fo muŋ ye dream come true. N be duwaa la Musa Juwara ye, a bota Bologna, a be taa kaŋ Boavista, Portugal bankoo kaŋ. N be duwaa la fo Ala maa Ala si a ke a niŋ kayiroo ye beŋ jee. Congratulations once again, Musa Juwara. Le Sénégal est fier de toi. Tonton yo, I love you. Tout le monde ensemble. I love you. Un, deux. Ton pays t'aime. I love you, tonton Youssou. I love you. Malian international artist Sidiki Diabaté, whose grandfather was a Gambian, is now officially excluded from the artists nominated for the 2020 African Music Awards, AFRIMA. M baadiŋolu, Sidiki Diabaté, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko Malian diŋo le mu a ti, international artist le mu a ti, Sidiki moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka denkiloo laa. A ka kooraa fanaŋ play. Sidiki a maamakewo, ŋa muŋ moyi, i ko a bota Gambia bankoo le kaŋ, Tumani Jobaate, miŋ ye a loŋ ko a bota Bansaŋ, Gambia bankoo kaŋ. Sidiki Jobaate kibaaroolu fintita ko AFRIMA Award, miŋ ye a loŋ ko i ka awardoo miŋ dii Afrika denkililaalaalu la misikoo la karoo la. Sidiki Jobaate a too be nuŋ jee le, anduŋ a too be category jamaa le kono, bari felente ye Sidiki bondi jee. Muŋ ne ye wo saabu? Ali bula Active TV nooma, m be daliiloo fo la ali ye muŋ ne ye a tinna i ye Sidiki too bondi ɲiŋ awardoolu kono, category ɲiŋ kono, listoolu kono. This is what AFRIMA Award posted on all their social media platforms. I will now read. M baadiŋolu, AFRIMA Award ye kumakaŋ minnu safee i la social media platformolu to, m bi naa wolu le karaŋ na ali ye teŋ, I quote: "Following the accusations of the domestic violence against him, Malian artist Sidiki Diabaté is now officially excluded from the artists nominated for the 2020 AFRIMA Music Award. We are announcing the withdrawal of the nomination for the Malian artist Sidiki Diabaté. This measure is necessary because of the serious allegations of assault against him. AFRIMA is an organization which defends African music, and although the talents of Sidiki Diabaté are recognized, we are against the blows and injuries for any human being and do not tolerate this kind of behavior." M baadiŋolu, AFRIMA Award ye ɲiŋ kibaaroo le janjaŋ i la social media platformolu bee to, i ko Sidiki Jobaate, kaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le laata a la komi a ye domestic violence le ke, wo lemu a ye a la musoo le lapi. AFRIMA Award, i ko kaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le laata Sidiki la, wo le ye a tinna itelu ye Sidiki bondi jee. I ko Sidiki moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kaŋo miŋ laata a la, AFRIMA Award, itelu ka loo le ka hadamadiŋolu bee la ɲantoolu kanta. I ko ɲiŋ kuwo miŋ keta teŋ, wo le ye a tinna i ye Sidiki bondi jee. Kaatuŋ itelu hadamadiŋyaa, i loota wo le la, anduŋ i ka hadamadiŋolu la ɲantoolu le kanta. Bari nte la jaakali kuwo ɲiŋ kuwo kono, what I really don't understand here, AFRIMA Award, they should not just remove Sidiki from the list without having a clear, clear, clear news that Sidiki did this to this lady, and this news should come from the Malian authorities, the Malian police. M baadiŋolu, AFRIMA Award, biriŋ ɲiŋ kuwo keta, a maŋ tili fula faŋo sii, itelu ye Sidiki bondi i la listoo kono. I ɲanta ka kisikisiroo le ke ka a jiibee ko tooɲaa, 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 ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a tooɲaayaata le, bari AFRIMA Award, moolu ka kumoo miŋ fo i la kuwo to, a felenti a be finti kaŋ, kaatuŋ niŋ i ye a jiibee, banku jamaa le la moolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be a kata kaŋ kendeke, kendeke, kendeke. The Gambia is part of those countries miŋ ye a loŋ ko is producing a lot of talented artists, but to be honest, AFRIMA Award, Nigeria, Ghana, aniŋ ɲiŋ banku doolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ South Africa, East Africa and the Central Africa, to be honest, itelu ka wolu le juubee baake. Sidiki Jobateh is excluded officially from the AFRIMA Award 2020 following the accusations of domestic violence against him. Gambian international Musa Juwara left Bologna for the Portuguese team Boavista. My name is Musa Juwara. I'm a winger. I come from Bologna. I'm 18 years. I was born in Gambia. I'm very excited to be here in Porto and to play for Boavista. Active TV update. Number 2.